Mela, issa jmiss lil Alaja Vella. Hello, Alaja. Hello. Ejja ħdej, Alaja. Kif inti? Mux ħazin, grazzi. Tajjeb, u inti għajdina daqxej, jekk għad sifirt fej l-iktar post li joġbok u fej tixtiq tmur xi darba. L-iktar post li joġobni sissa kien Londra u post li nixtieq immur l-Awstralja. U koll. Hemm xi raġuni partikolari għal xiex? Għax tagħmel nofs ġurnata fuq l-ajruplan. Tajjeb. Mux ħammerik, jek toftun fl-aeroplan. Tajjeb, mela, għalaja. Tajjeb li najdu li f'din il-kategorija inti ġejt it-tieni post, tajjeb, mill-kategorija ta' 10 snin u 12 sena. U kif ukoll għandna lil Kelsi, fejna Kelsi? Kelsi, Kelsi ma diċmana, u Kelsi ukoll kienet ġiet f'din il-kategorija fit-tielet post. Mela, għalaja, xed kantalna l-lum? Ħankanta l-kanzunetta Purple Rain. Purple Rain. Tajjeb, dal-majka lik, nakalija u l-istage tijak. So. Never meant to cause you any sorrow. I never meant to cause you any pain. I only want this one time, see you laughing. I only want to see you laughing in the purple rain. Something new, but that means you too. Yes, you say you wanna lead her, but you can't seem to make up your mind. You better close it and let me guide you to the purple rain, purple rain, purple rain, purple rain. Thank you. Proset ħafna Alaja. Tajjeb. Mela, tajjeb ukoll.